ciebie też czy nie? Nawet gdybym już zawsze miał do tego dokładać, nawijam ziomkowi zwrotę, dla niego rozpierdalam. Pytają o nowe nagrania, mówią, że to trafia. Czują człowieka z krwi i kości, a nie pizdę na strzała. Rób biznes, zarabiaj, muszę zmienić myślenia. To rap pod ziemię, ale trzeba kurwa popchać go. Od lat ten flow ziomuś przestał być ci obcy już. Mówię o problemach, sukcesu jestem głodny w chuj. Rano znów idę w bój z codziennością. Wieczorem włączę beat, spłonie spliff i będę mógł się odciąć, to jest moje. I nikt nie ma tu wstępu, nikt nie ingeruje w słowa ani tematykę tekstu. To prosta mowa, bliska sercu wielu ludzi. Z katowickiego Brynowa, gdzie zawsze chciałem wrócić. Pochylam głowę nad tekstem w całym tym syfie. Kurwa. Znajduję czystość w brudnej muzyce, z nią lecę wyżej.